सर्वान् म्यूट् करोमि किञ्चित् कालपर्यन्तम्। या कुन्देन्दुतुषारहारधवला या शुभ्रवस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकला या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्करः प्रभृतिभिर्देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा। शुक्लां ब्रह्मविचारसारपरमां माज्ञां जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदां जाड्यान्धकारापहाम्। हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदाम्। येनाक्षरसमाम्नाय मधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। सर्वेषाम् आगतानां स्वागतं करोमि। गतसु त्रिषु वर्गेषु अस्माभिः संस्कृतव्याकरणस्य अध्ययनं कृतवन्तः। तस्य स्वराणां व्यञ्जनानाम् अभ्यासः अस्माभिः कृतः। स्वराणां प्रभेदाः व्यञ्जनानां प्रभेदाः अपि अस्माभिः ज्ञाताः। तदनन्तरं महेश्वरसूत्राणाम् अभ्यासम् अस्माभिः आरब्धं, समाप्तमपि। तेभ्यः प्रत्याहारः निष्पद्यते। कथं प्रत्याहारः निष्पादितव्यम् एतदपि अस्माभिः अभ्यासः क्रियते। पुनः एकवारं महेश्वरसूत्राणाम् अभ्यासं कुर्मः। तस्मात् केचन सूत्राणाम् अथवा तु प्रत्याहाराणाम् अभ्यासम् अपि वयं कुर्मः। तदनन्तरं यत् मम इच्छा अस्ति यत् संज्ञाप्रकरणं समापयामि, परन्तु तत् कदाचित् न सम्भवति। बह्व्यः संज्ञाः सन्ति। अहम् आरम्भं करोमि, परन्तु तस्मात् पूर्वं मम इच्छा अस्ति यत् अद्य इत्संज्ञाप्रकरणम् अहं स्वीकरोमि इति। इत्संज्ञा इति कश्चित् महत्वपूर्णविषयः अस्ति। यदा अस्माभिः महेश्वरसूत्रेषु दृष्टं, प्रत्येकस्य सूत्रस्य अन्तिमवर्ण इत्संज्ञकः इति उक्तमस्ति। तर्हि आदौ महेश्वरसूत्राणाम् अध्ययनं कृत्वा अनन्तरं केचन प्रत्याहाराणां निर्माणं कृत्वा इत्संज्ञा प्रति वयं गच्छामः। कोऽपि वदति वा महेश्वरसूत्राणां विषये? केवूर् महोदय, भवान् सूत्राणि वदन्तु कृपया। आं महोदय। प्रथमं पञ्चसूत्राणि। अ इ उन् रुल् रुक् ए ओङ् ऐ औच्। पञ्चमं लण् ए औच्। अनन्तरं हयवरट हयवरट। हयवरट्। उत्तमम्। धन्यवादः महोदय। सुब्बाराव महोदय, षष्ठं सूत्रम् आरभ्य दशमसूत्रपर्यन्तं कृपया वदन्तु। लण् हयवरट् यमगणनं। हयवरट् समाप्तं। लण् अनन्तरं हयवन् रोल्रुक् एवं हयौच् हयं हयवरट् लण् हयवरट् लण् यमगणनं जभै घटदश् जबगडदश् अलम्। ओके।
दीपक महोदय भवन्तम् आह्वयामि। 11 तम आरभ्य 14 सूत्राणां विषये वदतु। अन्म्यूट् भवन्तु कृपया। अन्म्यूट् भवन्तु दीपक महोदय, भवान् म्यूट् अस्ति। ख फ छ ठ थ च ट तव कपय श स सर हल। उत्तमम्। सगुणाबेन, भवतीम् आह्वयितुं शक्नोमि वा? महोदय, मम समीपे पुस्तकं नास्ति। किं नास्ति? पुस्तकम् इच्छामि। पुस्तकं नावश्यकम्, एवमेव वदतु। अस्माभिः गतवर्गद्वये अधीतम्। अहम् एक हिंट ददामि। प्रथमं 14 सूत्रेषु स्वराणां वर्णनं क्रियते। भवती निश्चयेन स्वराणां विषये जानन्ति। न वक्तुं शक्नोमि महोदय। अस्तु, चिन्ता मास्तु। कृष्णप्रिया भगिनी वक्तुमिच्छति वा? नमस्ते महोदय। स्वागतं। नमस्ते। नमस्ते। किं वदामि महोदय? महेश्वरसूत्राणि वा? माहेश्वरसूत्रं प्रथम 4 माहेश्वरसूत्राणि वक्तव्यानि। आम्। दृष्ट्वा न वदतु। विना So in the first four sutram there are swaras. Okay. So what are the swaras? You just remember. The a, e, u, u, r, alternate ones. R, a, a is not there. Au is not there. A is there. A, au. A, O. I, au. अस्तु। इदानीं सूत्रं कथं भवति? अच् इ ऊण् सूत्रं। प्रथमं सूत्रम् ऐ इ ऊण्। द्वितीयं सूत्रं ऋक् ए ओङ् ऐ औच्। ऐ औच्। अ इ ऊण् ऋक् लिक् ए ओङ् ऐ औच्। अच् इति संक्षिप्ते यदा वयं वदामः चेत् अच् इति स्वराः। अस्तु। नटराजन् महोदय, पंचमं सूत्रम् आरभ्य 11 सूत्रपर्यन्तं 12 सूत्रपर्यन्तं कृपया। हयवरट लण ञमगणनम जभञ्य घडधश जबगडदश खप छटत चटतव कपय्य। उत्तमम्। एतस्मात् किं ज्ञातुं शक्नुमः वयं? पंचमे षष्ठे सूत्रे किम् अस्ति? पंचमे अथवा तु षष्ठे सूत्रे हयवरट् लण् एते अन्तस्थाः। अनन्तरं ञमगणनम् एते वर्ग पंचमाः अनुनासिकवर्णाः। अस्तु। इदानीं झ भ ञ घ ढ ध ष वर्ग चतुर्थाः। च ब ग ड द ष वर्ग तृतीयाः।
pha, cha, tha, tha, cha, ta, tav, ka, pa, varga dvitiyaha, varga prasamaha. Evancha sha, shra, sa, r, trayah shakarah, punascha hal. Shashasar hal. Ushmana. If we remember like this, so we get to know the complete sutram and the pratyaharas coming out of the sutrani. Because in the sandhis you will be remembering, you will be needing to remember all the sutrani. If I say khar, if I say harsh, if I say jash, if I say zash, so immediately you should come to know which type of varna I'm talking about. Okay. अस्तु तर्हि अहं किञ्चित् शेर् करोमि. अस्तु माहेश्वर सूत्राणि शेर् करोमि. तस्मात् पूर्वम् एकं यथा मम दोषः आसीत् तस्मिन् विषये वक्तुम् इच्छामि. गतवर्गे अस्माभिः आगमविषये काचित् चर्चा कृता. तस्यां चर्चायां मया उक्तमासीत् यत् गमुडागमसन्धिविषये यथा गच्छन् अस्ति एतस्मिन् नकारस्य आगमः कुत्र भवति. मया उक्तमासीत् यत् गच्छन् अन्तिमनकारस्य पूर्वं भवति, परन्तु एवं नास्ति. I was overwhelmed rather to teach you the tit agama. I should have kept in mind that tit agama is mandated for whom or by to the which syllable or which varna. Gamo haswad achi gamo nityam. This is the sutra. Gamo haswad achi gamut nityam. Hrasva swarat parah gamah agacchati chet tasya gamut agama bhavati. If I say hrasva swarat anantaram pare यदा गमुट इत्युक्ते गम प्रत्याहारे ये शब्दाः ये वर्णाः सन्ति अण न त्रयवर्णाः आगच्छति चेत् यदा तस्मात् अनन्तरं यदा अच् अथवा स्वरः भवन्ति चेत् तस्य सर्वस्य स्वरस्य विधानं भवति. गमुट स्वरस्य विधानं भवति. So the adesh or the agama is made to the swara following the gamut, the gam pratyay, gam varna. Okay, so gachan and asti. So the agama happening to the asti swara following the gam varna and not to the gam itself. Okay, that was a little bit of confusion. I will talk about the Gamudagama Sandhi, but is this clear or not? So the Gachan will remain there, and the additional na which is coming as an adesha will come after it. It is this coming as an agama. As an agama, so it comes after that. Yes. Can you see my screen? Yes, I can. Just hold on. I am taking about this agama thing. There are so many sanyas, I just forgotten where I put it. Just a moment. Yeah. See, we were discussing about this adeshaha, agamaha, shatruvad adeshaha, mitravad agamaha. Yes, this part is clear. I used the wrong word. Instead of agama, I said adesha. No, it's okay. I'm trying to explain why. So we gone through a sutra called Adyantau Takito.
So adi bhavati chet tit bhavati. Whatever the adi agama marked by the takara will come before to the varna or dhatu, whatever it has been told to, and the kit agama will be after the particular varna. We will go by example, right? आद्यन्तौ टकितौ टितागमः यस्य शब्दस्य विधीयते तस्मात् शब्दात् पूर्वं संस्थाप्यते. So here, in the case of tit, in here in the case of where you are taking an example of gachan asti, so this agama has been given to the asti, akara of asti. Okay. Now, if I say agama to happen to a hasva akara following the gam varna, that should immediately keep in mind where should I put that particular agama, whether it will come in the before or after the particular swara. So the Panini has given the markers like tit, takara, tit, kakara, kit, and makara, mit. So here, in this particular case, it is a tit agama, nut, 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 and nut agama. So why it is marked as titta? Because he wanted to put it before the particular varna, here in case of swara. So that nut agama will come before asti in this example. Here, this is the complete sutra. Gamo hasvad achi gamon nityam. Hasva swarat parha padante vidyamana yah na varnaha. Tasmat parasya ach varnasya sanhitayam yatha sankhyam nut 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 agamah bhavati. So if this is a ga, ka, kha, ga, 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 it will have a nakarasya agamah. It will have a, if it tadadadana, nakarasya agamah, and tatadadhana, nakarasya agamah. But that because he has said nut, nut, and nut, it will be placed before that particular swara. Here I have taken the same example, gachan adhikam asti. Okay. Now we have split the swara, gach adhikam akara, adhikam nakara, adhikam asti. So as we can see here, akara, this is a hrasva akara before the gamut word. Gamut word, not word, syllable. Here, so where will the new nakara will be placed? So gachan plus nut plus asti. After the nakara of gachan, there will be an agama of nut. Okay. So when this, it will be a it sangya after that, and takara will go away, and ukara is just for the pronunciation. It is not serving any purpose here. So it will be just like nakara only. So gachan adhikam na adhikam asti. Gachan asti. So the Panini has marked a particular syllable like tit, kit, or mit. Okay, we'll again come back to this when we will learn the sandhi. Okay, can you please repeat why that oo is there? Oo is just for the pronunciation sake. Okay. Okay, instead of saying na, you are saying no. Yeah. Okay. He could have said nut agama, but he has that he wants to say He ut. decided to say not. Okay. Ut. Because in previous also one sutram, ukalo hasva dirgha apluta, he is seconding like similarly. He just said ukalo. U and u, because u has all the three swaras, hasva dirgha and pluta. So he has given the mark matra kalik, tagging the same thus swara u. अवगन्तुं शक्यन्ते वा सर्वे?
आम् पद्मावती आम् भगिनी म्यूट् अस्ति। इदानीं सर्वे अन्म्यूट् भवन्तु, अन्म्यूट् भवन्तु। यः कोऽपि वक्तुम् इच्छन्ति वदन्तु। नमस्ते महोदय। नमस्ते, स्वागतम्। जस्ट् नौ ऐ जायिन्ड्। आद्यन्तौ तत्तु तदापि अत्र मम सन्देहः वर्तते इति आदि अन्तौ इत्युक्ते टित् आगमः टित् आगमः आदि वर्तते, टित् आगमः अन्ते वर्तते। ये टित् आगमः सन्ति ते पूर्वं संस्थाप्यते, टित् आगमः अनन्तरं संस्थाप्यते। यथा अस्माभिः टित् आगमस्य उदाहरणम् अस्माभिः दृष्टम्। इदानीं टित् आगमस्य उदाहरणं पुनः एकवारं टित् आगमस्य पुनः इदानीम् उदाहरणं दर्शयामः। इडागमः विषये कदाचित् भवन्तः शृणुयुः। पठ अधिकं तव्यत्। तव्यत् इति कश्चित् प्रत्ययः, इति सेट् प्रत्ययः। पठ अपि सेट् धातु, तो इडागमः भवति। तर्हि इ कुत्र संस्थाप्यते? सो तव्यत् प्रत्यय विल गेट इन इडागम। सो इट् आगमः, सो इकारस्य आगमः। द इडागमस्य अकार भवति, आगम भवति just because before the tavyat pratyaya, because it is a tit. So pat I tavyam, we are getting the root of patitavyam. बट् कथं जानीमः टित् प्रत्ययः सः प्रत्ययः इति? Exactly, that was my next question. No, because I'll come to know once you are getting used to it. For example, in the set of, say for example, in the rit lakara, we are getting patishyati, right? There is a pratyaya, artha dhatu pratyaya called sya, syataso lutoho. So this is it's a lakara vikarana pratyaya. Okay? So sya is a lakara vikarana pratyaya, and this is an ardha dhatu pratyaya. So it attracts the idagama. Ardha dhatu ka set valadehe. So set valadehe, set pratyaya asti, set dhatu asti chet idagama bhavati. So patha adhikam sya adhikam ti. When we are using actually, so patha adhikam I adhikam sya adhikam ti, patishyati. And there is one sutram which transfer danta sakar to murdhanya sakar. Okay, that will gradually come to know once we come to that forming of the rupani. So patitavyam, vikarasya sthanam kutra? Yena vidhiyate tasmat purvam. Idanim kit agamah. Idanim kit agamah. Kit agamah kutra bhavati? Adyantau tapito ante bhavati. So one easy example is mukagamah, makarasya agamah. So when we are doing a shanach pratyaya, right, we say pach adhikam shanach pachamanah. Why we don't say the pachanah? No, we cannot say that, because this is a pach plus shap plus an. After the each sangya of shanach, it will ana will stay, and muk agama will be after the pratyaya. So mukagama kutra bhavati? Anantara. Muka agama atra pacha muka anam, pacha manah. So kakara will get its sangya and mu will be getting its sangya. Kevalam makara will be there. Pacha manah. Even after that, there is a sandhi called checha, is a sutram. Parashut chinnaha. Right? We do the hasva swara asti, anantaram chakara asti chet, takarasya agama bhavati. Parashut chinnaha. Asmabhi purvam drashtam asti. This is a sutra called checha. Hasva swarasya chakare pare sanhitayam tukagama bhavati. So hasva ukara in the end and chakara in the beginning of the next pada.
So there is an agama of what I say, takara. And takara's agama is happened to the previous swara. So parashu adhikam tu. So it's a tuk. Says ukara will always at the time of, just for the phonetics, kakara will be its sangyak varna. So ta will remain. Parashu ta chinnaha. Then takaras chakara yoho chutva bhavati. Antara parashu chinnaha. This will take some time. Once we will go through the it sanya prakarana, we will have the complete idea of which varna to do the it sanya for. Just at this time, just know that this is the factor. Okay. Do you have any questions in this, Padmavati Bhagini? Where are the markers put for this? So this is a tuk. When I say tuk agamaha, the last alphabet of tuk is kakara. So where the kakara it's an it sangyak varna, it's called kit. Correct. Takara is a it sangyak varna, it's called tit. Okay. So when I say kit, the placement will be after the particular dhatu or a swara, whichever it has been ordered to. And That for here tit it will be before, yeah, that we got it. Tit will be before and kit will be after. But from where do we know which is tit and which is kit? So there will be an agama of tits. When I say gamut agama sandhi, so Okay. gamut is a takara, right? Okay, gamut. Okay, that's Gamut is a takara. Hmm. When say pukagama bhavati, so pakarasya agama parantu kakara is git. It's a kit pratyay. Kit agama. So it will be whoever it is agama is given for, it is always be placed after that. Okay, so in that agama or adesha sutra, that the marker will be put there, is it? Yes, everywhere. Okay. That is why I have given two different examples, ane muk and checha. Tukagama bhavati, atra mukagama bhavati. And if I have started this, I might as well finish this particular agama. There is another agama called mit agama. The agama marked with a makar at the end. Mit agama. So what does it say? Vidachon tyat paraha. Where is the makara will be established? Antim ach pare. Antim achah pare. So we'll say there is a dhatu called kapi. While have a kampa, it is a rupam. How does it come? So kapi chalane, it's a bhavadi ganasi dhatu. So first we'll do the, when we get a dhatu, we'll get the it sangya. First we'll do the dhatu sangya and then we'll do the it sangya of the particular dhatu. So kapi, this is the original form with ikara and chandrabindu. So the first sutra of it sanya will be upadeshe jaj anunasik it. Upadeshe aj anunasik it. Anunasik ach swara bhavati te saha it sanyakah bhavati. Parantu पार्टी करती सी तुम फ्रेंड्स upadesh avasthayam. Ask the word upadeshe aj 26 सेक्टर anunasik it. 7 सेक्टर आपने बोलना नहीं है जब सॉरी पता नहीं क्या Upadeshe janunasik it. महोदय कोई अन्येषां सह भाषणं अन्येषां सह भाषणं करोति हाँ मैं म्यूट करता हूँ. So upadeshe aj anunasik it. So upadesh avasthayam anunasik itaha anunasik achaha it changakah bhavati. Now we are say kapi. So there is a anunasika swara called in here. If you say ka a pa in, this is a anupurvi. Ka a pa in. So because it is an anunasik swara, it will have a it sanya of that particular word. Sorry, alphabet.
So when I am doing an it sanya of a ikara, the particular dhatu or a pratyaya will become idit. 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 Okay. So now Panini has given when we are doing an it sanya, we are basically doing a classification or grouping or a particular class of dhatu or a pratyaya. So when I say idit, so whatever the dhatu or a pratyaya has been marked as E as a it sangyak varna are called idit. So there is a group called idit dhatu. Now Panini is given a sutra called idito num dhatuhu. So ye dhatavah iditaah santi teshu numagama bhavati. So teshu numagama bhavati. Now here we are doing upadeshe janunasik it. So we have done the it sangya of ikara. When we are doing an it sangya, it has been loped or it has been becomes adrashya. Adarshanam lopaha. When we cannot see a particular syllable, it's called adarshana lopaha. So this is the anupurvi ka a na pa kan pa. So with is a numagama of nakarasya agama. Where will it be placed? Idito num dhatuhu. Antim achaha pare. Where is the antim acha? Here, there is only one acha here. A hrasvakara. Kakarottara hrasvakara. The hrasvakare pare nakarasya agama bhavati. Kampa. So the first will be nakarasya agama kampa. Then we have two another sutras called nakarasya nascha padantasya jhali. So ante apadantasya ante yada nakara bhavati tasya api anuswarah bhavati. ऐसे मोनुस्वारः अस्ति मकारस्य अनुस्वारः भवति अत्र नकारस्य अपि अनुस्वारः भवति. तर्हि यदा नकारस्य अनुस्वारः भवति तस्मात् परं व्यञ्जनम् अस्ति चेत् पुनः मकारः भवति. So we are getting the particular word kampa. Okay. Kampa. Kampate. अवगम्यते वा? पुनः एकवारं वदतु महोदय. केन उक्तम्? Who is asking? Kampati. Bhavani Bhavi. I am. Hari Om. Namaste. Namaste. So here midachontyat parah mit agamaha ye bhavanti. Antim achaha pare bhavanti. So the first we have to find the ach, the last swara of the particular dhatu. Okay. Here in the kap dhatu, ka, a and pa, pakar. Right. So there is only one swara. It's called rasva akara and kakarottare akara. Kakarasya pare yaha rasva akara asti. That is the only swara. So where will the numagam the numagam will be? After the hrasva akara. So ka, nakara, pa, pakara. And after the two sutras, the nakara will also be converted into first anuswara, and that anuswara will be converted into makara by anuswarasya yai payasavarane, parsavarana sandhi. Okay. अस्तु, धन्यवादः. अवगन्तुं शक्नुवन्ति वा सर्वे? अवगतम्. Mahoday, is it same for one dhatu like Same. Okay. Nad इति धातु अपि नन्द इति भवति किल? नदी यदि स्यात् चेत् नन्द भवति. नदी इति स्यात् तर्हि नन्द भवति. नदीम् इति पठितवन्तः. It has to be ikara, hrasva ikara at the end. Anywhere in the dhatu,
It's called an idit dhatu. आम् यस्य स्वरस्य अथवा व्यञ्जनस्य इत्संज्ञा भवति तस्मात् एव धातुः वा प्रत्ययः ज्ञायते। अहम् एकम् उदाहरणं श्यामि। पच् धातु वयं सर्वे जानीमः खलु, परन्तु तस्य औपदेशिकरूपं कोऽपि जानाति वा? औपदेशिकरूपं किम्? पचौ No. It is called dupachash. Dupachash. This is the dhatu original root. आम् Right? दुपचष् Dupachash. So there is a three, I say, it sangyak varna in here. First, shakara will be it sangya. In sangya will be done. Then chakaruttara akarasya it anuswara akaras anunasik akarasya it sangya bhavati. Punah du iti adau asti dhatoho purvam tasya it sangya bhavati. Adi tudavah iti sutrena it sangya bhavati. So the particular dhatu is adit because akarasya it sangya ati, shit because shakarasya it sangya asti, twit dakarasya it sangya asti. So that particular dhatu is classified at three types: dwit, shit, and it. अस्तु अवगतम्। Okay. Since we have already started with the it sangya, let me finish with the it sangya first. So this is a very important thing. Then sangyaha anantaram patishyamaha. It sangya prakranam. Dhatuho prakaradvayam. Yada bhavantah sarve janiyuh. औपदेशिक धातुः ये मूलस्वरूपेण पाणिनिना पठितः। धातवः 1930 1940 वा, परन्तु आहत्य 2000 धातवः सन्ति इति वयं जानीमः। ते धातवः औपदेशिक धातवः भवन्ति। औपदेशिक धातवः भवन्ति। So या भू उक्रीय पा रूपचष अत्र चन्द्रबिन्दु च उपरि मम टङ्कण दोषः। एक निमिषम्। धन्यवादः। Dupachas. So here du will be an it sangya, shakara will be in it sangya, and anunasik akara will also be it sangya. So we will finally get the word as dhatu as pach. Okay. And why are we doing this it sangya? यदा वयं अस्माकं गृहे फलानि आनयामः, शाकानि आनयामः, तर्हि सर्वमपि तेषु तेभ्यः न अस्माभिः ग्रहीतव्यं खलु। यदा आम्रफलं वयं स्वीकुर्मः चेत् तस्य त्वक् इति वयं त्यजामः, तस्मिन् बीजमस्ति वयं त्यजामः, एवं गर्भम् एव स्वीकुर्मः। तादृशं यदा आलुकं वयम् अस्ति चेत् केवलं त्वचा अस्ति चेत् वयं खादितुमपि शक्नुमः, त्यक्तुमपि शक्नुमः। तादृशमपि वयं यदा पाणिनिना किमपि धातवः उक्ताः सन्ति, किमपि निश्चयेन कारणम् अस्ति। यदा वयम् अग्रे वयं पठिष्यामः, वयं तस्मिन् समये ज्ञास्यामः केन कारणेन पाणिनिना उक्ता। So we are getting this mool dhatu, whatever the dhatu or pratyaya are being told in the original form by Panini are called aupadeshik dhatu and atideshik dhatu. The dhatus which we are getting by adding san pratyayas, sanadantya dhatavah. So this dhatavu are
are called as bhuvadayo dhatavah. Bhu adayo dhatavah. So first, when we are taking a particular dhatu to find out the root or the form, we cannot just put bhu and shap, bhu and ti. No. First, we have to do the sanya of the dhatu. When say bhu, bhuvadayo dhatavah, first our step will be bhuvadayo dhatavah. We have done this as a dhatu. We have taken this as a dhatu. Then bhu plus lat. Lat as lakar. What is our vivaksha? Whether we want to say a particular thing in lat lakar or lot lakar or ling lakar, whatever, that is our vivaksha. So bhu plus lat. Then lasya sthane, lakarasya sthane, ting pratyayah vidhiyante. All the pratyayar comes in the sthana of lakar. Lasya, sutram called lasya. So lasya sthane, ting tiptas je sapthas tha tha tatam zha tha satam dhom itvahimahi. There are 18 pratyayas are come in the place of lakara. So we cannot just say bhu plus tit. No. First we have to correct mark with bhu, bhuvadayo dhatavah, then bhu plus lat. Okay. In the lat also we do the it sanya of taka. So bhu plus la. So then the sutram kicks in lasya. So lasya sthane tiptasji sapthastha tiptasmas tatam jha tha satam dhvam itvaimhai. Lasya sthane tiptasji te pratyayah agamishanti. Now atideshik dhatus are made by adding some pratyayas like णिच, सन, क्यच, काम्यच, एतादृशः द्वादश प्रत्ययाः सन्ति. तान् उपयुज्य वयम् आतिदेश धातूनां निर्माणं कुर्मः. सनादन्त्या धातवः इति धातुसंज्ञा भवति. यथा पठ धातोः धातुना सह णिच प्रत्ययः विधीयते चेत् पाठी इति धातुसंज्ञा भवति. पठ प्लस सन इति प्रत्ययः अस्ति चेत् प्रिपठिष इति भवति. टङ्कन पपटिष इति अस्ति अत्र. धन्यवादः भगिनि. So we are starting with the first sutrani. When we are getting a dhatu, the first thing we'll do the dhatu sanya. The second step will be the it sanya. We are identifying a particular dhatu, or we are rather classifying a particular dhatu in various groups by identifying a it sangyak varna. So first sutra tells what? Upadeshe janunasik it. Upadeshe janunasik it. Here, if you find in the sutra, there is no kriya. Can you see any kriya here? No. Can you see any kriya here? No. What do we do with this? Upadeshe janunasikit. What we are supposed to do with it? So when there is no kriya is mentioned, we take bhavati or syat. Who and us. Right? We are doing at the anvaya time also. अद्याहारम् अस्माभिः स्वीक्रियते. तर्हि उपदेशावस्थायाम् अनुनासिक अच् इत् संज्ञकः स्यात्. उपदेशे अच् अनुनासिक इत्. So उपदेश अवस्थायाम अनुनासिक अच् इत् स्यात्. ठीक है. जैसे हम लोग इको यणचि इकः स्थाने यण स्यात्. Ikah sthane yan syat. So Panini has never mentioned any kriya in any sutra. That is all we have to find out. Vruddhi radej. What is vruddhi? It just tells this is vruddhi. But what we are supposed to do with it?
वृद्धि आद एज स्यात् और भवति एज पर योर कन्वीनियंस. उपदेशे अच अनुनासिक इत. सर्वैः मम सह वदतु कृपया एकवारम्. उपदेशे जनुनासिक इत. उपदेशे जनुनासिक इत्. अनुनासिक इत्. उपदेशे जनुनासिक इत्. अनुनासिक इत्. उपदेशे जनुनासिक इत्. इत्. उपदेश अवस्थायाम् अनुनासिक इतः उपदेशे अवस्थायाम् अनुनासिक अच अनुनासिक अच अनुनासिक अच भवति. अजनुनासिक उपदेशे अच अनुनासिक इत् स्यात्. उपदेश अवस्थायाम् अनुनासिक अच इत् संज्ञा प्राप्नोति. संज्ञा प्राप्नोति. उत्तम. सो इ ङ लृ ॐ एं औं एते अनुनासिक स्वराः सन्ति. So by this sutra we can do only anunasik swara only, right? Not other things. We have 8 sutras which will define what we have to do with different letters. But in this sutra only swara, and that also anunasik swara. उपदेश अवस्थायाम्. उपदेश इत्युक्ते किम्? पाणिनिना वर्णिता धातवः आहत्य 2000 धातवः तथा सूत्राणि गणपाठः उणादिकोशः नामलिंगानुशासन प्रत्ययः आदेशः आगमः एते सर्वे उपदेशा इति कथ्यन्ते. What are उपदेशा? Upadesh, we have said Upadesh avasthayam. So what Upadesha? This is Dhatavaha, Sutrani, Ganapatha, Unadi Kosha, Unadi Koshanam Sutrani, Nama Linganusasanam, Pratyayaha, Adeshaha, Agamaha. There are these type of Adeshaha. These are called Upadeshaha, right? Adeshaha, Dhatavaha, Sutrani, Nama Linganusasanam, तथा गणपाठ उणादिपाठ. These are called upadeshaha. So in upadesh avasthayam अनुनासिक स्वरः इत् संज्ञकः भवति. अवगन्तुं शक्यते वा? महोदय So चन्द्रबिन्दु किमर्थम् अस्ति? अनुनासिक अस्ति चेत् चन्द्रबिन्दु भवति एव. तस्य उच्चारणं भवति औ इं उ तादृशम्. उदाहरणानि यत्र लिखितानि अङ्कितानि सन्ति. सर्वाणि महेश्वरसूत्राणि उपदेशसंज्ञकानि सन्ति. यतोहि सूत्राणि सन्ति चेत् उपदेश अवस्थायां यथा ऐ उण ऋक् आदयः 14 सूत्राणि उपदेश इति कथ्यन्ते. धातवः यस्मिन् स्वरूपे धातुपाठे पठिताः तस्मिन् स्वरूपे उपदेशसंज्ञकाः भवन्ति. यथा कृ धातोः धातुपाठे डुक्रीय इति कश्चित् नाम अस्ति. डुक्रीय करणे इति धातु. सो अत्र ञकारस्य अपि इत् संज्ञा भवति. लुकारस्य लु इति अस्यपि इत् संज्ञा भवति. केवलं कृ इति स्थीयते, तिष्ठति. पुनः वन्द धातु इति वदिन् इति धातु अस्ति. नी धातोः णीय इति णीय प्रापणे इति धातु अस्ति. दिस् आर् कॉल्ड उपदेश अवस्थायाम्. ओरिजिनल उपदेश अवस्थायां गम धातु गम लृ इति कश्चित् नाम अस्ति. गम लृ अत्र ऋकार अस्ति. र लृ तस्य उपदेश अवस्थायां तस्य इत् संज्ञा भवति. प्रत्याहारः ये प्रत्ययः प्रत्याधिकारे पठिताः सन्ति तस्मिन् स्वरूपे उपदेशसंज्ञकाः सन्ति. यदा तिप्तझि सिप्तस्थ मिप्वस्मस् सुं औजस् अम् औक्षस् एते सर्वे प्रत्ययाः उपदेश अवस्थायां सन्ति. पुनः शत्रु शानच् शाकन् शुञि श्याञ् एते प्रत्ययाः यदा सन्ति क्त्वा क्तवतु प्रत्ययः ये सर्वे उपदेश अवस्थायाम् अस्ति.
आदेशाः आगमः च यथा नुडागम पुकागम शुकागम ये सर्वे आदेशाः ते सूत्रपाठे पठिताः ते सर्वे उपदेशाः इति उच्यन्ते। अत्र पश्यन्तु सुं औजस् विभक्ति यदा वयं पठामः तर्हि सुप् प्रत्ययेषु प्रथम प्रत्यय सुं इति तस्य इत्संज्ञा भवति। सुं इति उकारस्य संज्ञा भवति। उपदेशे जनुनासिक इति एतेन सूत्रेण सुं इति प्रत्ययस्य अनुनासिक उकारस्य इत्संज्ञा भवति। भवतुम् इति कश्चित् धातु धनर् धातु इस् नामपदं भवत् शब्द। when we are saying भवत् शब्द तो भवतु it is the रूपम। अस्मिन् प्रातिपदिके उकारः अनुनासिकः अस्ति अतः तस्य इत्संज्ञा भवति। गम्रुगतौ अस्मिन् धातोः लकारः अनुनासिकः अस्ति अतः तस्य इत्संज्ञा भवति। लुपचष् इति धातोः चकारात् परः ह्रस्व अकार अनुनासिक अकार अस्ति सः अनुनासिक अस्ति अतः तस्य इत्संज्ञा भवति। सो यस्य वर्णस्य इत्संज्ञा भवति तस्य लोपः भवति। अस्मिन् पश्यतु भू इत्यस्य कोऽपि अनुनासिक स्वरः नास्ति। यथा भू पा घ्रा धुमा एते सर्वे धातवः सन्ति तेषु कोऽपि अनुनासिक स्वरः नास्ति। अत्र एतस्मिन् कोऽपि संज्ञा न भवति। Now here tumoshum, this is a dhatu. Here okara anunasik asti na tu ikara. Tra okaras anunasik asti, so okarasya sanya bhavati. Two will be done by another sutra. Adirni tudavaha. Kevalam shvi iti sthiyate. Tishtati. So dhatu is shvi in the regular usage. But the Upadesh Avastha is Tumoshvi. Lana iti pratyahare lakarottara akarha anunasik asti. Lana pratyahare. So in the pratyahara, चतुर्दश प्रत्याहारा सन्ति एकस्मिन् एव स्वरः अनुनासिक अस्ति। These are all व्यञ्जनानि सन्ति ऐ उण ऋलृक एओं ऐ औच्, but there is only in the लण प्रत्याहार अनुनासिक अकारस्य इत्संज्ञा भवति। लकारोत्तर अनुनासिक अकारस्य इत्संज्ञा भवति। Okay. Mahodaya, give example for that lan pratyahara madhyam, Mahodaya. Lan, there is only one pratyaya, one letter, lan. Oh. Hayavarat and lan, right? Okay, Mahodaya. णकारस्य अपि संज्ञा भवति पर अनुनासिक अकारस्य अपि संज्ञा भवति। So now I have told you how they are been named as यस्मिन् उपदेशे आकारः इति संज्ञा भवति स आदित् इति भवति। उपदेशः नाम्ना ज्ञायते। यदा निमिदा इति धातु अस्ति, निमिदा तस्य अनुनासिक आकार अस्ति तस्य इति संज्ञा भवति। So the dhatu will be adit. Okay, adit इति धातु। यस्य उकारस्य इति संज्ञा भवति यत्र इकार अस्ति चेत् इदित्। यदा वयं दृष्टवन्तः वदि धातु अस्ति तत्र इकारस्य इति संज्ञा भवति तर्हि इदित्। तेन प्रकारेण दीर्घ इकारस्य इति संज्ञा भवति ईदित्, उदित्, रुदित्, रुदित्, लृदित् एते नाम्ना ज्ञायन्ते। So these are the classification done by Panini based on the Anunasika Swara, by which it has been made its sangha. Please ask me, don't be afraid to ask me, because this is a very important chapter in the entire Panini, that you will be coming across this
each Sangya Prakran, and if you don't understand properly, you will find it difficult. Okay? If you have any problem, please ask me. So here, भ्राता प्रत्यय, हाँ बोलिए। जो सब जो हलंत वाले शब्द होंगे वो इत संज्ञक ही होंगे, नहीं, जो अंत जो में पाणिनि ने हलंत कहा, आएंगे। हाँ हाँ, मैं हम लोग सेकंड सूत्र में जाएंगे तब आपको मालूम पड़ेगा। ये अभी मैं फर्स्ट सूत्र मैंने लिया है, उपदेशे जनुनासिक इत, उपदेश अवस्थायाम अनुनासिक अच इत स्यात्। ओके, जी ये अभी जो हम लोग ने बात किया, इट लेटर्स आर लाइक मार्कर्स दैट डिसाइड वेदर अ सर्टेन एक्शन विल और विल नॉट हैपन इन द प्रक्रिया। धातोः इकार इत्संज्ञक रूपेण विद्यते तर्हि तस्य धातोः प्रक्रियायां नारम्भे नित्यम् इदित्वो नुम् धातोः इति इत्यनेन नुमागम भवति। As we see, वदि धातोः वन्द इति रूपं भवति। So in that sense, अनियर् प्रत्यये अपि वन्दनीय भवति। Okay? एतावत् पर्यन्तं शङ्का अस्ति वा? उपदेशे जनुनासिक इत। We don't say upadeshe acha anunasik it. No, upadeshe janunasik it. Because we have already done a purva rup sandhi here, and anunasika is just sandhi. Anyone? Any doubt? No. Okay. Now here there are some dhatus we will take for example. Guhum samvarane. Guhum samvarane. तत्र क गकार उकार हकार ऊकार अस्ति। तत्र ऊकार दीर्घ ऊकार स्यात्। दीर्घ उकार ऊहु संवरणे। अत्र अत्र उकारस्य दीर्घ उकारस्य इत्संज्ञा भवति। So these are all called udit. दीर्घ उकार अस्ति चेत् udit and final will be kuh इति रूपं सिद्ध्यति। Okay. Gupu gopane. So here also we are doing an itsangya of anunasik ukara, ukara. Gupu. So this is called udit dhatu, udit dhatu. Gup, it will the final root for the dhatu will be gup. Pana. So here it's anunasika akarasit sanya. So pana iti rupam sishyate, avashishyate. Tiklrum. This is a dhatu. Anunasika lakarasya it sanya bhavati. Tik iti avashishyate. Just follow this pattern. Anunasika lakara yat kutrapi bhavati. Tasya lopah bhavati. It is not that and में होने से ही होगा. Anywhere in the dhatu or pratyaya you can do the anunasik sangya. Okay. Now there is called a vartika here, where you are finding an ir and sangya ir it. So ir it sangya vachya. Like there are dhatu will come as chutir, shutir, chidir, bhidir. So ir will be there in the dhatu upadesh avasthayam. So rather than doing two different steps, Panini has done make one sutra or vartikam by which ir will be taken as a single unit, and these are called irit dhatu. So irit, so final chutir is the dhatu original upadesh avasthayam. Ir iti upsanya bhavati tasya chut iti rupam siddhyati. Atya chut atra chid atra bhid. Bhidir bhid.
Okay. Now, please note, once we are doing one it sanya, here, these are not upadesha. So, chut, we cannot do any other further it sanya of this. Even to the, when we come to the another sutras, once, because they are no longer in upadesh avastha. We can do it sanya only for the upadesh avastha. Okay. So the total ir is taken as a 1 unit and the it sanya of done of the entire 2 syllables. So irit will be tha it sanya. अवगम्यते खलु? इसमें कोई प्रॉब्लम है? महोदय महोदय हाँ वदतु. इट मीन्स अर्थात इर मने हलन रेप एंड उपदेश जननासिका सूत्रार्थ एंड रे सो द्वयं मिलित्वा इर संज्ञा भवति अत्र. अस्तु. So either if we say, actually we have 2 different sutras will for halantam and anunasik, but he has done as a single unit. When you are getting that particular ir, you can do the single ir sutram. This is not done by Panini. This is a Vartik, Vararuchi. अस्तु महोदय, धन्यवादः. Now, second sutram, what we are coming of the it sanya is halantyam. Now, here, if you say it is just halantyam, nothing else. What do we come to know about halantyam? Here comes the trick of how do we try to understand the meaning of the halantyam or the anuvrutti. Okay. In the first sutra, he has taken upadesha anunasik it. So he has given five padas. Upadeshe, ach, anunasik it. 4 and 1 we have added is syat or bhavati. After that, we don't require, so this carry forward of all this. So halantyam upadeshe will be carried forward for all. So now we don't require anunasik. We don't require swara. Parantu it will be there for all later. All eight sutrams. So we are taking upadeshe and it as a common for all. So upadeshe halantyam ityukte antim hal. Ante bhava hala ityukte halantyam. Antimam halam ityukte halantyam. Ante bhava hala ityat. So here dukniya the dhatu vem swikurmah antim hala nya tasya lopa bhavati halantyam iti sutrena. Halantyam antim hal ityat. So dukniya atra nyakarasya itsanya dhatu will be nit dhatu. Nit. Vurung. So antima is vakara. So the dhatu will be nit dhatu. Lunya yakara lu iti avashishyate rupam. Punya yakarasya ichanya u iti avashishyate. These are all it dhatavah. Dupachash yatha uktam shit dhatu shakarasya itsanya bhavati. Please note, antim hala, not all. Antim hala will be itsanyaka by this sutra. Antim hala. Each sutra has different set of adesha. First, he has given anunasika swara. It can happen anywhere in between the dhatu or adesha or whatever the form, but aupadeshika. Here, antim hala eva ityat. So, in this example, we are doing the ichanya of nyakara
नकार and shakar, murdhanya shakar. So this is nit dhatu, this is nit dhatu, nit, nit and shit. अस्तु, तावत् शङ्का अस्ति का? महोदय डुक्रिङ् धातुस्य धातोः नाम किम् उक्तवान्? कृ करोति न न ञेन् धातुः कारणे ञित् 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 अस्तु च छ झ झ ञ ञित् धातु वृङ् ञित् क ख घ घ ङ धातु ओ ञित् अच्छा तृतीय चतुर्थवापि ञित् एव अन्तिम इस् षिट् अन्तिम शकार अथवा श्रुत् अस्तु धन्यवादः एतावत् पर्यन्तं शङ्का अस्ति वा? Now third sutra, na vibhaktau tusmaha. No, na vibhaktau tusmaha. Tu, sa and ma. Vibhakti is not only supratyaya. As we say, the Panini or ting pratyaya and supratyaya are both called vibhakti as the Panini. Okay. Vibhaktischa iti sutrena. And tadhit pratyayas are like pragdisho. These are all particular pragdisho type का जो प्रत्यय है वो तद्धित प्रत्यय में उसको विभक्ति संज्ञा दी गई है. Vibhakti does not only mean suk pratyayas. So ting pratyaya also comes under vibhakti संज्ञा. Thank you. अच्छा. विभक्तिश्च एतेन सूत्रेण सर्वैः एकविंशतिः सुप्रत्ययाः सर्वे 18 तिङ् प्रत्यया च विभक्ति संज्ञां प्राप्नुवन्ति. यथा चस् अम् शस् भ्यां तिप् तस् झि ते सर्वे प्रत्ययाः विभक्ति संज्ञकाः भवन्ति. तद्धित प्रकरणे, this is just I am telling for the sake of telling because Sati we are not touching tadhita now. अस्मिन् अधिकारे पाठिताः सर्वे तद्धित प्रत्ययाः विभक्ति संज्ञकाः सन्ति. So pragdisha is a gana, as a type of a group of letters, group of pratyayas which are called vibhakti pratyayas. Yatha tasil, pral, ha, at, hil, dhuna, danim, vidyus, yas, adayah. These all pratyayas are called vibhakti pratyayas. Even though they are tadhita pratyayas, so it has been taken as vibhakti pratyaya. Why? I am telling you why. Vibhaktau sthita tavargaha tusmaha iti asti. Tavarga iti tu idha asmabhi drashtam udit kuchu tutupu ede uditaha. Jananti va sarve? Kavarga, chavarga, tavarga, tavarga, pavarga. So chu, tu, atra tu ityukte tavarga. Tu dant sakar तथा makar. Dant sakar, makar and tavarga will not get an it sanya. Okay. Tasya tavargasya danta sakarasya tha makarasya it sanya na bhavati. So this is and Badhaka Sutra of Halantyam. Exceptional Sutram of Halantyam. Like see here in tas, sip, thas, tha, mip, fas, mas, that ending is sakara. So if we do by Halantyam, so we do the itsanya of sakara. So only will be one left, a ta, sa, so only will be left. But Panini did not want that. So that is why he has given that tavarga, danta sakara and makara pratyaya ending with this R will not get this itsanya. So this is the Badhaka Sutra of Halantyam. Halantyam anena sutrena praptayaha itsanyaka itsanyayah atra nishedha krutah.
So you can see अत्र मकार अस्ति, औषस्, अत्र गसि अस्ति, आम अस्ति, पकार अस्ति. So पकार अस्ति एव, परन्तु अत्र मकार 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 मकार, अत्र सकार सकार अस्ति, अत्र इत्संज्ञा न भवति. नहीं तो हम लोग हलन्त्यम सूत्र से सबका इसका हम लोग इत्संज्ञा कर सकते थे, बट उसको नहीं करना था. इसीलिए आप देखिए रामम में हम लोग राम मकार सुनाई देता है हम लोग, रामम. ठीक है ना. तिंग प्रत्ययाम अभी देख ले. तिप का ती तकार तवर्ग में है, वो भी नहीं करेंगे. यहाँ सकार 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 दिखता है, मकार दिखता है, मकार यहाँ पर दिख रहा है. किसी का भी हम लोग विभक्ति से न विभक्तो तुस्महा से नहीं करेंगे. इसको रोक दिया, बाधक बना दिया. समझ में आया सबको? न विभक्तो तुस्महा. विभक्ति केवल सुप प्रत्यय नहीं है, तिंग और कृत, तिंग और सुप सॉरी दोनों ही है. लेकिन यहाँ पर ये आप देखना पड़ेगा, ध्यान में है, केवल तिंग और जे आपका सुप है और कोई तद्धित प्रत्यय है, उसी में नहीं होगी. यदि कृत प्रत्यय आएगा तो उसमें आपको करनी है. कृत प्रत्यय यदि कोई आता है तो वो विभक्ति संज्ञक नहीं है, तो उसमें आप कर सकते हैं. ठीक है. अम प्रत्यय अस्ति, अतः हलन्त्यम इत्येन संज्ञा भवितुम् अर्हति, परन्तु अयं विभक्ति संज्ञकः प्रत्ययः, अतः न विभक्तो स्मः. सूत्रेण मकारस्य संज्ञा निषेधः भवति. Okay. It's the same. I'm given the different examples. नसि प्रत्ययः, आत् इति आदेशः भवति, पंचमी आत् इति आदेशः भवति, सो तकारस्य लोपः न भवति. आत् रामात् इति भवति. So here न विभक्तौ तुस्मः इत्यस्य सूत्रस्य प्रसक्ति केवलं विभक्ति संज्ञ प्रत्ययानां विषये एव विद्यते, सर्वेषां विषये न. यथा तुमुन्, श्नम्, तास्, यसुन् एतेषाम् औपदेशिक स्वरूपस्य अन्तिम वर्णः यद्यपि तवर्गीय वर्णः अथवा सकार मकार अस्ति, तथापि एते विभक्ति संज्ञा न. अतः एतेषाम् अन्तिम वर्णस्य अवश्यम् संज्ञा भवति. तुमुन् इति प्रत्यये नकारस्य संज्ञा भवति, श्नम् इति प्रत्यये मकारस्य संज्ञा भवति, तास् सकारस्य संज्ञा भवति, यसुन् इति प्रत्यये नकारस्य संज्ञा भवति. Sorry. So, do you have any doubt, please? If you can ask, or I will ask now. Which pratyayas are called vibhakti pratyayas? Tell me. Which pratyayas called vibhakti pratyayas? Usha Sharma Bhagini. And thing. Huh? So pratyaya. So or thing. And some pradhit pratyayas also are called vibhakti pratyaya. Now, we have done 3 sutram. First, Pradeshe ach anunasik it halantyam. Now, the third sutram, Adir ni tudavaha. Adir ni tudavaha. Adi, beginning of the dhatu. If the dhatu begins with nyakara, to or do, here it is not a tavarga and davarga. Tavarga and nasti. Kevalam takara, to and do. To and do. Nyakara, to and do. Only 3. That comes before the dhatu, in the beginning of the dhatu. Tasya itsangya bhavati. I know it is very boring, but I have to explain it. If you want to take a 5 minutes break, you can just go for a walk. Sorry, go for a walk, have some tea, and come back.
सो सूत्रम धातोः आदिभागे सिद्धः ञकार टू and do इत् संज्ञा न प्राप्नुवन्ति. So like we said, nupachash, first letter was do. So the do will get its sanya by this sutra. Adirni tudavaha. So it will be Tudavaha, to and do, to and do will be like guru shabda, guravaha. Similarly, tudavaha. Adirni tudavaha. And the dhatu comes nimida. Nimida. Nyakarasya इत्संज्ञा भवति आदिर्हि टुडवः. एक निमिषं पल्लवी भगिनी. आकारस्य भवति उपदेशे अज अनुनास इत्यनेन सूत्रेण. So dhatu rupam, finally what we are getting is mid. Original औपदेशिक रूप किम् आसीत्? निमिदा. निमिदा. तस्य ञकारस्य आकारस्य अपि इत्संज्ञा भवति. अनन्तरं मिद् इति रूपम् अवशिष्यते. पल्लवी भगिनी प्रश्नः आसीत् वा? महोदय अत्र टु इत्युक्ते ट वर्गः अस्ति वा केवलं टु इति? न, आदौ मया उक्तं टु इति टवर्ग न, केवलं टु, केवलं टु and do. So this is not a tavarga, not a, because tavarga, if has to be said that why he has called da, because da is also a part of tavarga. आमां सत्यम्. Okay, so because he wanted to do only two and do, not the entire tavarga. Just have three letters, cha cha ja ja nya, ta and do, two and do. तो Again it comes to इसमें टुन दीम जो है तो टू और य तो गया तो खाली टुन नहीं आएगा ना, खाली न आएगा. न, अत्र नद् आगच्छति किल? नद् आगच्छति. हाँ, नद्, नॉट, हाँ, सॉरी. ठीक है. टू नदी, मैं वहां तक अभी आया ही नहीं, मैंने ऐसे लिख कर रख दिया. इमिदा. सो अत्र ञकारस्य इत्संज्ञा आकारस्य अनुनासिक आकारस्य इत्संज्ञा. सो मिल् इति अवशिष्यते. हाँ, वेंकटरामन महोदय प्रश्न अस्ति वा? निमिदाम् इति पदमस्ति. आम् उपदेशे अनुनासिक इत्यनेन इत्संज्ञा प्राप्नुवन्ति. इन्येव अवशिष्य इत्संज्ञा भवति किल? हाँ, इत्संज्ञा एव भवति. इति मित्संज्ञा भवति. आदे निटवः अस्ति किल? नी मध्ये नी इन् अधिकम् इ. The middle column you have written, na? Ya, instead of ya, there must be. Okay. Sorry. धन्यवाद महोदय. So adi, me, to and do. Okay, they'll have a itsanya. So the dhatu will be imida. Asmin ni sya ropah bhavati. Atra anena sutrena tu nadi. Anena sutrena tu iti varnasya lopa bhavati. अत्र डुक्रिञ् इति कारणेन धातु अस्ति. डु इति वर्णस्य लोपः भवति. इत्संज्ञक वर्णः भवति. हलन्त्यम् अनेन सूत्रेण ञकारस्य लोपः भवति. सो कृ इति धातु अवशिष्यते. अत्र नद् इति रूपम् अवशिष्यते. सो दिस धातु इज कॉल्ड ट्वित् धातु एंड इत् धातु. इदित धातु भी है और ट्वित् भी है. टुकार की संज्ञा है तो ट्वित् और इकार की है तो इदित.
महोदय समझ में आ रहा है? एवरीवन अंडरस्टैंड? नो क्वेश्चन अस्ति वा? प्रश्नः अस्ति? महोदय How इति हाँ? ing only goes, किसमें? Gimita. ईमिता? Ing only goes, However, नहीं, यहाँ मैंने ई का ए सूत्र से किया है, आ सूत्र है, हम लोग ने पढ़ लिया है। उपदेशे जनुनासिक इत से हम लोग ने अनुनासिक आकार की भी संज्ञा की है, वो हम लोग ने सूत्र पढ़ लिया, इसीलिए मैंने इसमें भी ऐड कर लिया उसको। लेकिन ये सूत्र से केवल ईकार की ही संज्ञा हुई है। और कोई प्रश्न है? समझ में आ रहा है? ये जो टू नदी है इसमें अंतिम ईकार की इत संज्ञा है, हाँ। तो हम वहाँ पे फिर इद तो नुम वाला वो आएगा क्या, जो नहीं, हमने जहां इसमें तो नकार ऑलरेडी है, जहां नकार नहीं है उसमें आएगा। यहाँ पर तो न ऑलरेडी दिख रहा है आपको। हाँ, तो दी का जो इकार निकल जाएगा जो इत संज्ञक है, तो नद, तो इससे नद का नंद नहीं होगा हाँ क्या? नंद होगा। जी जी। तस्य सूत्रस्य नाम तद् सूत्रं वक्तुं शक्नोति वा महोदय? किं सूत्रं वक्ष्यामि? नुमागम इति। इदितो नुम् धातु, इदितो नुम् धातु, इदितो नुम् धातु। इदितो। अस्तु अस्तु। महोदय टू इति टी टी भी हो सकता है, या जैसे या ओनली टू, बस टू, केवल टू, क्योंकि पाणिनि ने केवल उपदेश अवस्था में टू ही बोला हुआ है, ट नहीं बोला है। सूत्रमेव आदि टुटु एव आदि टूडवः लिखा है, टुटवः, तो हाँ, ई टुटवः। होगा। यह भी नहीं बोला है, तो ह्रस्व इकार ई होगा। और टू और डू, टुडुवः, टुडवः। अस्तु महोदय। हाँ टू नदी जैसे आपने बोला उसमें भी नुमागम होगा, यहाँ की इत संज्ञा हुई है इदितो नुम धातु में। सो नाउ दिस 4 सूत्रस will applicable for upadesh avasthayam both pratyaya as well as dhatu. Now all these sutras, with 3 sutras which I am coming now, applicable only for pratyaya, only for pratyaya, no dhatu. Okay. Sha pratyayasya, shah pratyayasya, प्रत्ययस्य आदौ यदि मूर्धन्य शकार अस्ति तस्य इत् संज्ञा भवति। इत् संज्ञा भवति। अस्तु। So in here शाकन इति कश्चित् प्रत्यय, शकारस्य इत् संज्ञा भवति, आ इति तिष्ठति। अत्र नकार इति संज्ञा भवति हलन्त्यं सूत्रं। So शकार नकारस्य इत् संज्ञा भूत्वा आक इति अवशिष्यते। अस्तु। श्वुन् इति प्रत्यय अस्ति, शकारस्य इत् संज्ञा भवति, नकारस्य हलन्त्यं सूत्रेण भवति, तो केवलं वु इति अवशिष्यते। श्वै सेम, शकारस्य ञकारस्य। There are 2 different sutras, but sha pratyayasya. So now we are talking about only pratyayas, not dhatu. Okay. This sutra applies only to pratyayas. Now next 3 sutras. अवगन्तुं शक्नुवन्ति वा सर्वे? प्रश्नाः सन्ति चेत् पृष्टव्याः। Now, sorry. To two. Now chavarga and tavarga.
चुटू, दिस इज अ द्विवचन रूपम, गुरु गुरु गुरवः, चुटू, chu and tu both together द्विवचन. चवर्ग टवर्ग, but where only in the pratyaya. Okay. अत्र पश्यतु, चस् इति प्रत्ययः अस्ति, सु औ जस्, जस् प्रत्ययस्य जकारस्य इत्संज्ञा अनेन सूत्रेण भवति. जकारस्य न विभक्तौ तुस्मः तेषां सकारस्य इत्संज्ञा बाध्यते, न भवति, न भवति, परन्तु न अत्र भवति. चुटु इति सूत्रेण जकारस्य इत्संज्ञा भवति. सो अस् इति अवशिष्यते. सो अत्र टा इति कश्चित् प्रत्ययः अस्ति, तो टा इति टकारस्य संज्ञा भवति, केवल आ इति अवशिष्यते. So when we say tap, dap, there are three pratyayas. Okay. So takara and dakara sorry will be itsanyataah. सम्यक् नास्ति वा महोदय? नास्ति, नास्ति, बहु कास विद्यते. जलम पिबत, चाय चाय पीबू. चाय कौन बना के देगा? भैया प्रेषयतु, हम स्वीकरिष्यामि. भाभी जी नहीं, भाभी जी घर पे भाभी नहीं जी है. भाभी जी है. रात्रों का समय भोजन का समय है किल? भोजन समाप्तं. समाप्तं. सप्तवादने एव समाप्तं. अस्तु अस्तु अस्तु. So by this sutra, chavarga and tavarga coming, we have taken see adi. So following by in the beginning of the pratyaya, we have tavarga ja and ta. Will we get? So tap, chap, these are three pratyaya. Tavargasya takarasya संज्ञा भवति. So a इति अवशिष्यते. अस्तु. ता प्रत्यय कुत्र अत्र मया न लिखितं, परन्तु स्त्री प्रत्ययाः सन्ति, चाप and tap and dap. There are chap, tap and dap. There are three pratyayas which makes the akaranta pulling shabda as akaranta pulling shabda. स्त्री प्रत्ययाः. अस्तु अस्तु. अज अधिकं चाप, अजा. अस्तु. Now अंतिमं सूत्रं लशक्व अतद्धिते. लशक्व तद्धिते. लकार शकार कवर्ग. लकार शकार कवर्ग, परंतु अतद्धिते. तद्धित प्रत्ययस्य अनेन सूत्रेण इत्संज्ञा न भवति. लशक्व तद्धिते. ल श कु अतद्धिते. सो क्व वहां से आया. लशक्व तद्धिते. कु और अ संधि हो करके क्व बना. कौन सी संधि हुई बताइए? ज्ञान संधि. ज्ञान संधि. लशक्व तद्धिते. अतद्धिते ये प्रत्ययाः तद्धिताः न सन्ति, तेषाम् अनेन सूत्रेण यदा लकारादि भवति, शकारादि भवति, कवर्गादि भवति चेत् तेषाम् अनेन सूत्रेण इत्संज्ञा भवति. क्त्वा, क्त्वा प्रत्यय ककारस्य इत्संज्ञा भवति, त्वा इति अवशिष्यते. घञ् इति पश्यते अस्ति, तर्हि घकारस्य इत्संज्ञा भवति, ञकारस्य अपि इत्संज्ञा भवति हलन्त्यं सूत्रेण, तर्हि अ इति अवशिष्यते. ल्युट्, सो लकारस्य संज्ञा भवति, टकारस्य हलन्त्यं सूत्रेण भवति, केवलं यु इति अवशिष्यते. नम् टकारस्य संज्ञा भवति तालव्यषकारस्य, एवं मकारस्य हलन्त्यं सूत्रेण भवति, तत्र केवलं न इति अवशिष्यते. ओके. लशक्व अतद्धिते. लशकु अतद्धिते. तद्धित प्रत्ययों की इस सूत्र से नहीं होगी कित संज्ञा.
समझ में आया सब? सब समझ में आ गया भ्राता। टेम्पररी मेमोरी में है, अभी वो परमानेंट में जाएगा तब परमानेंट आंसर करना कर पड़ेगा। सकेंगे। Now the final sutra. So now up to this sutra were thus doing the vidhana. So these are this, these are this, these are this. Now what to do with the Itsangyak sutram, Itsangyak varna? Tasya lopaha. This is called vidhi sutram. This is vidhi sutram. Prakriya. Kim asmabhi kim kartavyam? वयं जानीमः यत् एते एते वर्णाः इत्संज्ञकाः भवन्ति, परन्तु अनन्तरं किं कर्तव्यम् अस्माभिः? तस्य लोपः करणीयः। तस्य लोपः, सो इत्संज्ञकानां वर्णानां लोपः भवति। अस्तु। लोपः इत्युक्ते किम्? अदर्शनं लोपः। उसने भी पाणिनि ये भी बताया, लोप किसको? खाली जिसको दिखाई नहीं देता। अदर्शनम लोपः, जो दिखाई नहीं देता लेकिन है, दिखाई नहीं दे रहा है हम लोग। बोथ आर सेम महोदय। आदर्शनम इत्युक्ते लोपः, देन वही आदर्शनम इसीलिए लोपः। जो दिखाई नहीं देता इसी को लोप कहते हैं। वही बोलना चाहता है, अदर्शनम लोपः। परन्तु महोदय एतत् सूत्रं तु नवमसूत्रं किल? अष्टमसूत्रम्। अष्टाध्यायी प्रथम अध्याये तृतीयपादे नवमसूत्रमस्ति इति अहं मन्ये। तर्हि न, प्रथमपादे स्यात्, परन्तु प्रथमसूत्र द्वितीयसूत्र अस्ति। फ्रॉम 2 to 9 2 to 9 टोटल सूत्र ऑफ द इत्संज्ञा विल बी 8। तभी तो ठीक है। तो टोटल इत्संज्ञा सूत्र विल बी 8 ओनली। Sutra, if you take from 11 to 19 or 11 to 18, but I have to write only 1 to 8. तद् अहं विस्मृतवती, भ्रमितवती। लोपः। So this tasya lopaha, tasya pertains to what? इत्संज्ञक वर्णः से लोपः। Referring to इत्संज्ञक। इत्संज्ञक वर्णस्य लोपः। Now in the previous 7 sutras we have defined that which varna will be इत्संज्ञक varna. इत्संज्ञ। Now what we have to do with इत्संज्ञक varna? तस्य लोपः करणीयः। Simple. Now we have to do this. अवगम्यते वा? प्रश्नाः सन्ति वा? किं? प्रश्नाः सन्ति वा? नास्ति। अस्तु, तर्हि एकवारं वदन्तु, अहं शेर् न करोमि। कोऽपि वदति वा मया किं किं पाठितम् अद्य? प्रत्यय। हा, तर्हि संज्ञकाः, इत्संज्ञकाः ये सूत्राणि सन्ति, एकमेकं सूत्रं वदतु कृपया। अहं प्रयासं करोमि महोदय। कः प्रयासं करोति? हा, पद्मावती भगिनी वदतु। नामानि वदामि किम्? आम्, सूत्राणि एव वक्तव्यानि। सूत्र अस्तु उपदेशेजुन अजुना अनुनासिको इत्। उपदेशे जनुनासिक। उपदेशे अच् अनुनासिक इत्। द्वितीयमस्ति हलन्तम्। हलन्त्यम्। and तृतीयमस्ति न विभक्तौ न तृतीयमस्ति तत् न इरित् संज्ञावाचि संज्ञा तृतीयम् इदिर् संज्ञा and तृतीयमस्ति न विभक्तौ तुस्माः न विभक्तौ तुस्माः न विभक्तौ तुस्माः and आदिर्निटुडवः need to do आदिर्निटुडवः and अनन्तरं प्रत्ययस्य आगच्छति शप्रत्ययस्य and शप्रत्ययस्य लशक् पतिष्ठते चुटु विस्मृतवती चुटु and लशक् तद्धिते कु and ला शा कवर्ग
lasha and kavarga ku tadhite But and this last pratyaya one should not be taddhit pratyaya. ji दत्तिते It will not be taddhit pratyaya, atadhite. atadhite lashak ku plus Lashaku atadhite atadhite. kvatite lashak Lashakva taddhite. and last is tasya lopaha तस्य जो एक लोपः। संज्ञा होता है उसका लोप हो जाता है। उत्तमम् उत्तमम्। जी धन्यवाद। अन्य महोदय, कोऽपि वक्तुं हा ईर् इति संख्या भवति इति सूत्रः नास्ति किल, एकवाच्यमेव वार्तिकमस्ति। इति संज्ञा वार्तिकमेव वाच्या अस्ति किल। वार्तिकमस्ति। अस्तु अस्तु महोदय। परन्तु नंबर दत्तमस्ति अतः अहं तत् तु सम्यक् एव। वार्तिकमेव परन्तु यथा तस्य लोपः इदानीं अस्ति तत्र तस्य नंबर अस्ति अष्टमा संख्या। आम् आम् धन्यवादः। अन्य कोऽपि वक्तुमिच्छति वा? शेखर महोदय वदति वा? प्रथमं सूत्रं किम् आसीत्? महोदय न शक्यते मया। नहीं, आप सोच के बताइए। आप पहले से है ना क्लास में? मैंने सबसे पहला सूत्र क्या पढ़ाया था? किसकी संज्ञा होगी स्टार्टिंग में? उपदेशे अनुनासिक। उपदेशे अनुनासिक। अन्य कोऽपि मा वदतु कृपया। अन्य मा वदतु। उपदेशे जनुनासिक इत्। जनुनासिक इत्। उपदेशे जनुनासिक इत्। उपदेशे जनुनासिक इत्। उपदेशे जनुनासिक इत्। उसमें चनुनासिक नहीं बोलना है, हालांकि चच है लेकिन जनुनासिक बोलना है। भगवान जनुनासिक बोलना है। आप क्यों होगा बताइए? आप तो संधि पढ़ी हैं, बताइए क्यों होगा? जस्त्वसन्ति। हाँ, पूर्व उपदेशे अच् अनुनासिक इति आगच्छति, तदेव जनुनासिक पूर्वरूपसन्धि एव भवति। पूर्वरूपसन्धि एव। उपदेशे अधिकम् अच्, तयोः मध्ये पूर्वरूप संधि भवति। चकार अकारयोः मध्ये जष्टो भवति। अधिकम् अनुनासिक अजनासिक, अतः जस्त्वसन्धि। becomes जष्ट्व। उपदेशे जनुनासिक इत। सेकंड सूत्र हलन्त्यम् इत्। हलन्त्यम् इत्। अंतिम हल इत स्यात्। तृतीया और तृतीया आसीत् न विभक्त तुस्माः न विभक्तौ तुस्माः। What does the sutra says? विभक्ति विभक्त उपदेशे विभक्त अस्ति प्रत्यय अस्ति चेत् अत्र तकार तवर्गं सकार मकारः इति संख्या न भवति इति। पदस्य अन्ते पदस्य अन्ते यदि तवर्ग अस्ति, सकार अथवा तु मकार अस्ति चेत् तस्य संज्ञा न भवति। हलन्त्यं सूत्रस्य अपवाद रूपेण आगच्छति। न विभक्तौ तुस्माः। अनन्तरं चतुर्थं दक्षाबेन तमे बोलो कहीं चतुर्थ सूत्रम्। अन्य कोऽपि मा वदतु। इदानीं हम आह्वयामि सर्वान्। उसका जो ईरित् संज्ञा वाच्या आगळ पति गयो। इदानीं वदतु। सः धातोः सूत्रम्। इंग टुड। आदिर् इंग टुड। आदिर्नि टुडवः। आदिर्नि टुडवः। सूत्र क्या बोलता है कि आदि में जो यकार
टू और डू उसका इत संज्ञा होती है। होगा। उत्तम। और फिफ्थ सूत्र रिगार्डिंग द प्रत्यय। सुब्बाराव महोदय भवान् वक्तुं शक्नोति वा? पंचमं सूत्रं। महोदय एकं विषयं। हाँ। आदिर्ङिटुडवः इति सूत्र ङि एव इत्संज्ञा भवति किल, हाँ। ङकार नहि न किल, च छ झ झ ञ ञ एव ङि ञि ङि ञकारापि न ञकार अस्तु अस्तु च महोदय। छ झ झ ञ। आदिर्निटिडवः पञ्चमसूत्रम्। हाँ, अनन्तरं प्रत्ययस्य सूत्राणि। प्रत्ययसूत्राणि अन्य कोऽपि मा वदतु, अहं भावयामि। शः प्रत्ययस्य लशक् वदत्यते चुटु मध्ये आदौ चुटु वक्तव्यम्, अनन्तरं लशक् ओके वदत्यते। शः प्रत्ययस्य चुटु लशक् वदत्यते। एतेन प्रत्ययसूत्रम्। अन्तिमं तस्य लोपः। तस्य लोपः। उत्तमम्। इदानीं कापि शङ्का वर्तते वा एतस्मिन्? न महोदय। नास्ति खलु? न। अस्तु। शङ्का अस्ति चेत् पृच्छतु कृपया।